1, 2, 3. Marimar. Costeñita soy. Boss. Di ba, maram ka sang kanta na ako na Marimar. Oo. Ang palabas pa sa tunga una. Kaya nga Maria Rivera. Oo. Giniling po ito na. Weh. Oo, giniling. Maram ka sang kanta. Oo. Sige daw, kantahan ka daw. Masabay ka daw. Sige. Nagyapa pa na pag 1, 2, 3. Go. Ha? Sige. 1, 2, 3. Marimar. Costeñita soy. Cuánto lo quise. Ano ka ba? Sige, sa call lang. Ikaw. Pangarap ko sa kanta na ayun. Ay, wait, may sabi yun. Oo, okay naman. Kanta daw. Sos, tibulos Chorus ka la, la. sa chorus la. Tibulos ka la. Ayaw na, tibulos ka la. Sabihin sa chorus la. Kanta na. Sige. Okay, plot. 1, 2, 3. Sige, yan pa 1, 2, 3. 1, 2, 3. And... Sasakit.